A chairde, Liam Ó Maonlaí anseo. Ar an raidió, Raidió na Gaeltachta. Féachaint amach ar Chuan na Gaillimhe arís, ar Cheann Mhúirne, sceirdiúil. Le bhur dtoil bígí linn. Glacaigí sos inár dteannta. Agus fáilte romhaibh chuig eagrán eile de Chuan an Cheoil. Son an sólás is ómós an cáil sin is thimpeall ort. Gé gur pian ar é fás fós canann an t-éan óg a port. Sa tóir ar an ór i ngach gorm i ndeora mo bhróin. Ag cur pian ar do mhian 's mo léan, ní hé sin a sheasann ár dTiarna dhó. Héasca, sin mar a bheas tusa. Ó do dhearcadh, do dhearcadh ó na spéire. Ach tá mo ghlór ins an ngaoth, mé i ngach áit arís, m'aghaidh in aghaidh an aoí, gach duine chun ár dtréitheacht. Ní féidir leat réitheacht ó brionglóidí. Ó brionglóidí. Searbh ar gcaitir mhálainn ar theanga do bhéil. Milleadh sé do phlámás is muid go deo dul in éag. Do ghlór ar nós amhrán ach é go mo chéasadh go réidh. Tuige nach gcáinfeadh tú mé, rud is fearr a bhí agat, thóig mé uait é. Go héasca, sin mar a bheas tusa. Ó do dhearcadh, do dhearcadh ó na spéire. Ach tá mo ghlór ins an ngaoth, mé i ngach áit arís, m'aghaidh in aghaidh an aoí, gach duine chun ár dtréitheacht. Ní féidir leat réitheacht Ar tada dhó fíor nó bána sin is bréag Crochadh breá bán sa gcogadh bhí mé sáite cheana fhéin 's ar nós báisteach mo dheora ag doirteadh ón spéir is an taoille ag tuile faoi thonn bháite le náire mar go heas duit a ghoid sé. Trom tuirseach is cloíte féach chomh fada le do chlár 'Gus fuil ar do lámha is dubh dubh d'anamsa Cur amú anála Nach mothaíonn tú tanaí Nach mothaíonn tú aiféalach Faoi do mhala Faoi do mhala Faoi do chuid feallta Do feallta go deo Do feallta go deo Feallta go deo 'S an raibh sé éasca An raibh sé éasca Dearmad a dhéanamh, dearmad a dhéanamh ormsa go deo. An raibh sé éasca, an raibh sé éasca. Ormsa go deo. A chairde, fáilte romhaibh chuig eagrán eile de Chuan an Cheoil. Tá mé cheana féin tar éis a bheith suite le beirt álainn i mo theannta inniu, Róisín Seoighe agus Cian Mac Cárthaigh. Tá fáilte romhaibh go dtí an chlár. Go raibh maith agat. Go iontach go bhfuil sibh anseo. Cad is ainm don t-amhrán sin? Éasca. Éasca, yeah. Tú féin a chum? Sea. Yeah, tá Bail ó sin. Dhia ort, tá sé go hálainn. Go raibh maith agat. Mór an phribhléid, deirim arís agus arís eile é, mór an phribhléid domsa bheith suite anseo sa seomra seo agus daoine mar sibhse teacht isteach agus bhur gcuid ceoil a roinnt liom. Leanaimis orainn le píosa eile. Yeah. Yeah. Mo shean-nósanna, tá siad ag dul in éag, á thachtadh ó fhuacht agus dubh ón bhféin. Tháinig ón oíche ag crochadh na seolta go m'intinn fós fáiscthe ar rud nach bhfuil beo anseo. 'Gus bhásainn ar son do chuid pheacaí ar aon nós As sin a bhásaigh mé laistigh díom féin 'Gus gach a raibh múinte ag athair dá iníon. Á ligean i bhfáilí 's mé fágtha le díomhaoin. Anois tá breacadh an lae. 'S tú an rud deireanach a chuimhnigh mé. Anois tá breacadh an lae. 'S tú an rud deireanach a chuimhnigh mé. 'Gus meas tú céard a tharlódh dá phlúchfadh sé an béith An dara chuid is atá m'intinn mo léan Mar mo shoiscéal amárach níor scríobhadh fós é 'Gus rud nach bhfuil fáil air táim céasta gan é 'Gus nuair a ghlacann an oíche anáil mór millteach is faighimse m'aislingí Ghoid tú ar iasacht a raibh tú uait é ag dé deireadh do ré mar níl fírinne ar fáil ó rud éigin nach fíor é. Anois tá breacadh an lae. 'S tú an rud deireanach a chuimhnigh mé. Meas tú ab é? Meas tú ab é? Meas tú ab é? A chaoinín sé? Freisin. Go hálainn. Róisín Seoighe ansin. Amhrán de do chuid féin arís? Sea, Meas tú? Yes. Cathain ar chum tú an ceann sin? Níl sé i bhfad ó shin, cúpla seachtain ó shin. An ea? Ceann nua? Is ea, sea. Agus fáilte romhaibh go dtí an chlár arís. Tá sibh ag éisteacht le Cuan an Cheoil anseo, Raidió na Gaeltachta, agus tá mé i gcomhluadar Róisín Seoighe agus Cian Mac Cárthaigh agus tá muid ag caint is ag déanamh ceoil. Inis dom fút féin, Róisín. Chuala mé tusa ag ceol den chéad uair, tá mé ag ceapadh, bhí mé féin i nGaoth Dobhair, i Tí Hiúdaí, Tí Hiúdaí beag, agus bhí Crannóg, ab ea? Bhí tú, bhí tú i measc an gang sin. Sea, sea. B'in é an chéad uair gur chuir mé, bhuel, gur chuala mé tusa agus bhí mé cuíosach blown away leis an an fhuinneamh a chuir tú trasna do chuid amhráin féin agus an stíl a bhí agat agus agus do do Ghaeilge álainn agus chuile rud. Tá's agam go mbeadh mo shinsir iontach sásta go bhfuil tú ar an saol seo ag déanamh ceoil. Is dóigh, tá mé féin ag cumadh ar feadh na mblianta roimhe, tá sé cool per se anois, ach nuair a thosaigh mé féin amach is beag duine a bhí dhá dhéanamh. Yeah, sheas tú amach. Is cineál mé féin a bhí cineál ag plé leis agus thosaigh go leor de, bhuel bhí dar ndóigh grúpaí ar nós Na Fíréin roimhe sin agus Imlé an chéad leagan agus agus grúpaí mar sin ach is dóigh popcheol as Gaeilge is beag dhó sin a bhí ann roimhe bhfuil fhios a'd, na mblianta ó shin nuair a thosaigh mé féin amach so tá sé go deas yeah is cineál therapy dhomsa an scríbhneoireacht ar bhealach is is bealach é le haghaidh Rudaí a phróiseasáil. Sea, rudaí a scríobh síos is cineál dialann de shaghas éigin é dhom agus is féidir liom sea just focla a chur má tá mé féin ag iarraidh má tá mé ag dul thríd rud eicínt is bealach é le haghaidh just phróiseáil mar dúirt tú féin agus em yeah tá bealach ag chuile dhuine is dóigh le haghaidh dul thríd a saol ach sin an cineál bealach a bhí a'msa ó aois óg is cineál Saghas practice rud a thair mé chugam féin. Rud rud a ndéanann maitheas duit, rud a chuireanns tusa i dteangmháil leat féin is dócha. Sea, is má thaitníonn sé le daoine eile, sin. Níos fearr fós. Níos fearr fós, sea, sea. Bhuel sin, yeah, sin mar an gcéanna liomsa freisin, caithfidh mé a rá, you know, déanaim mo chuid ceoil dom féin, go bhfaighinn mothú deas ionam féin. Agus Cian, cad fútsa, cad as duit féin? Cad as domsa? Níl fhios agam. Níl fhios agat? Bhuel, tá sé deacair a rá. Siúlach scéalach. Siúlach scéalach. Rugadh i gCeanada mé. Ok. Agus is as cathair. Cén áit i gCeanada? Kingston. Kingston, bhí mé ann. Ontario. Raibh tú ann? Oh yeah. Áit deas. Yeah. Áit an-dheas. Gar go Ottawa, cineáilín, agus tá tú in aice leis an loch ansin agus Lake Ontario. So, rugadh ansin ach is as cathair Chorcaí mo thuistí. Do dhaoine, right. Mo dhaoine, yeah, agus nuair, bhí mé ag 3 mbliana d'aois agus d'fhilleamar ar chathair Chorcaí agus ansin bhogamar go Bhaile Átha Cliath. So, ó shin i leith tá sé deacair a rá. Bím ag tacú le Corcaigh san iomáint. Ok. So sin an t-aon rud. Yeah. Sin an, ach um, yeah, is dócha Bhaile Átha Cliath ag an staid seo. Sea. Great. Well look, leanfaidh muid orainn leis an gceol. Sílim go deo, bhí muid. Go deo. Go deo. Sea, yeah. so is eh. Ceann eile de do chuid féin? Is actually is ceann Imlé é seo, so chum Cian agus bhí Fergal Moloney á á chanadh. Aha. Is maith liom an ceann seo mar bhí Fergal, chum mé an t-amhrán le Fergal agus An rud a bhí ar intinn aige ná tá bean ag scríobh litir Sea. right chuig a fhear céile atá i gcogadh nó ag troid Oh yeah. agus tá siad just ag rá ná tar ar ais beo go bunúsach. Sea. Agus ní hé go raibh sé ag iarraidh suí síos agus liricí a chumadh, d'iarr sé orm litir a scríobh so Yeah. scríobh mise amach ceann agus uaidh sin D'úsáid sé roinnt de na frásaí agus na focla agus is bealach. Bealach an-dheas, yeah. Saghas teacht aniar aduaidh. Sin é. Is dócha bhí imní air. Bhí an beirt againn ag suí síos le chéile agus tá sé deacair le peann agus páipéar, beirt lads ag rá ok bhuel cad a bhfuil muid chun scríobh faoi inniu. So bhí muid ag iarraidh teacht ar modh oibre eile. Agus nuair a bhí mé i m'aonar just ag scríobh litreacha bhí mé agus bhí an saghas coincheap nó scéal agam bhí sé an-éasca just bheith. Agus níl aon bhrú ort a bheith fileata nó nó aon ní, really. No, bhí bhí tú agus bhí sé tá bhí sé an-mhaith just ag breathnú air agus chonaic sé na frásaí agus like bí liom go deo go deo gan stad agus bhí sé in ann é sin a úsáid chun amhrán a chumadh so An-mhaith. go deas. Fear le bród. 'Gus anam freisin ag brath ort. 'S ag súil leat ag troid ar son ár dtír ach tá tonn breá anseo. Ag feitheamh ort go deo, go deo gan stad. Bí liom anois, mo chroí i mo leaba ná déan dearmad ar sin. Is tusa fear an tí, bí liom anois. Fear mór cróga. Bí liom anois, mo chroí i mo leaba ná déan dearmad ar sin. Is tusa fear an tí, bí liom anois. Fear mór cróga. 'Gus nuair a fhilleann tú. Ná bí i gconradh. Níl luath saighdiúra uaim. Bí beo, bí beo agus slán. Bí liom anois, mo chroí i mo leaba ná déan dearmad ar sin. Is tusa fear an tí, bí liom anois, fear mór cróga. Bí liom anois, mo chroí i mo leaba ná déan dearmad ar sin. Is tusa fear an tí, bí liom anois, fear mór cróga. Ó, é la ra ra ra. Ó, la ra ra rum. Ó, é la ra ra rum. Ó, la ra ra rum. Bí liom anois, mo chroí i mo leaba ná déan dearmad ar sin. Is tusa fear an tí, bí liom anois, fear mór cróga. Tháinig an ghrian ar an Satharn chugainn. Thíos sa spéir bhí gorm glé. Tháinig an ghrian, chuir a hanáil fúinn. Níor thuigeamar dá chéile. Tháinig an ghrian le haghaidheanna na ndaoine 's ní rabhadar mór le rá. Na daoine sin uilig, na háiteanna is cuimhin liom, bhíodar ró-fhearúil dar leo fhéin. Dar leo fhéin, dar leo fhéin, tháinig an ghrian, ní thiocfaidh inniu mo léan. Dar leo fhéin, dar leo fhéin, tiocfaidh an ghrian ach ní thiocfaidh inniu mo léan. Smaoinigh ar scéalta le réasún is ciall. Shimplíonn do cheann. Smaoinigh ar dhaoine ina séasúr is a dtriall ag filleadh 's ag filleadh níor staon. Níor staon, níor staon ach d'imigh an ghrian ach agus tháinig an bhraon. Smaoinigh ar scéalta le réasún is ciall. Shimplíonn do cheann. Smaoinigh ar dhaoine ina séasúr is a dtriall. Filleadh 's ag filleadh nár staon. Nár staon is nár staon ach d'imigh an ghrian agus tháinig an bhraon. Nár staon, nár staon ach d'imigh an ghrian agus tháinig an bhraon. A chairde, tá sibh ag éisteacht le Cuan an Cheoil, craoladh ón Spidéal do Raidió na Gaeltachta. Do bhí tú a rá gur, Róisín, gur, tá tú ag cumadh ó bhí tú cén aois, b'fhéidir? 15 bhliain, 16 bhliain. Ach an raibh tú ag coinneáil dialann mar sin, an, conas mar a thosaigh sé duit? Níl 'fhios a'm, mar a dúirt mé, is cineál, is bealach a bhí ann mar therapy. Yeah. Agus Is dóigh ní raibh mé, ní raibh mé chomh maith sin aige nuair a thosaigh mé amach, cineál an rud, rud a bhí ann ná just choinnigh mé ag scríobh agus choinnigh mé. An raibh uirlis agat, agat i gcónaí? Bhí. Guitar, yeah. Guitar i gcónaí, Guitar i gcónaí, yeah. yeah. Is dóigh bhí ceol i gcónaí sa teach againn, so Is is teach an-chruthaitheach atá ionainn so bhí mo dheartháir freisin, bíonn sé ag ceol agus bhíodh mo dheaide ag ceol freisin. Bhásaigh sé cúpla bliain, sea, cúpla bliain siar. Bhíodh sé amuigh, bhíodh sé amuigh ag iascach? Bhíodh. Agus ag déanamh ceoil amuigh ansin? Bhíodh. Sea. Ar an mbád go minic. Ní raibh sé chomh maith sin os comhair daoine, níor thaitnigh leis a bheith ag canadh os comhair sluaite nó os comhair fiú amháin i seisiún ceoil ach. Is minic an té atá iontach go mbíonn cúthail orthu ar chúis eicínt. Bhí an-chúthail air ó thaobh sin ach bhíodh sé ag ceol thart timpeall an tí agus amuigh sa mbád agus sa gcarr agus is cuimhneach liom nuair a bhí mé an-óg is iad is iad na hamhráin sean-nós a d'fhoghlaim mé uaidh agus Bhí lá amháin, bhí mo mháthair ag rá liom, just tháinig mé amach le Amhrán Mhaínse, chuile véarsa, it's just mar gheall go raibh mé ag éisteacht le le Deaide á chasadh. Go raibh siad ionat, yeah. Agus just tháinig sé amach agus dúirt sé, jeez, ba cheart dúinn í a chur ag rangannaí nó í a chur i gcomórtais, bhfuil fhios a'd, so sin an cineál chaoi a thosaigh an an amhránaíocht. An amhránaíocht, yeah. Agus iontach an bunús é sin nach ea, do do bheith ag déanamh ceoil. An sean-nós, tugann sé, tugann sé neart don ghuth agus mothúchán agus sinsearacht agus ansin dul os comhair daoine. Tá. Agus ní raibh cúthail ortsa? Is dóigh, is duine, is duine cúthaileach mé i mo Tá tú shaol ciúin. phearsanta. Sea. Is ea, ach. Yeah, tá, táim cineál cleachtach anois a bheith ar stáitse ach nuair a dheirim le daoine go bhfuilim cúthaileach cineál sa Faigheann siad deacair fíorshaol é a ní, chreidiúint. ní chreideann daoine é ach Yeah. is duine an cineál cúthaileach mé ach yeah, it's just mar a dúirt mé, it's just is breá liom ceol agus is breá liom a bheith ag scríobh agus má thaitníonn sé le daoine is rud, rud iontach é sin ach Is rud pearsanta é freisin ach ach tá sé, you know, is maith liom a bheith á chur amach go gcloisfidh daoine eile mar go leor uaireantaí tiocfaidh daoine chugam is deir siad, oh sin é an míniú a bhí leis an t-amhrán sin a scríobh tú agus déarfainn féin ní hin é chor ar bith a bhí ar intinn a'm an Nach t-am iontach é sin. sin, is breá liom é sin. Go gcloiseann duine ceol de do chuid agus faigheann siad míniú pearsanta dófa siúd féin. Sin an rud atá tú ag iarraidh a chruthú. Nuair a scríobhann tú amhrán, tá tú ag iarraidh go bhfeicfidh an té atá ag éisteacht iad féin sa t-amhrán. Agus is cineál, is scil é sin a bhíonns tú ag triail a bhaint amach nuair atá tú i mbun scríbhneoireachta. Tá tú ag iarraidh a bheith saghas vague leis an rud atá i gceist agat sa gcaoi is go mbeidh an té atá ag éisteacht gur féidir leo féin a rá 'Ó, chuaigh mise thríd rud éigin Gan an iomarca a rá. cosúil leis sin'. Sea. Seo, leanann muid orainn mar sin. Cad a thriailfeas muid anois? Triailfidh muid Do Chuid Jeans, ab ea? Oh yeah. Seo an, is dócha seo an chéad amhrán a rinne Róisín le hImlé. Agus tú féin a chuir na, rinne na focail? Bhuel bhí Pádhraic Ó Conaola, chum sé cuid de na liricí freisin Aha, agus so mé, eadraibh? Sea, bhuel Pádhraic an chuid is mó ach chum mé féin véarsa a chuir mé leis agus. Agus Fergal agus mé féin píosaín beag. Bhí sé kind of, bhí sé ceann de na hamhráin sin a, bhí an-chuid daoine ag obair air feadh píosa agus bhíomar i bponc mar bhí píosa beag in easnamh, bhí rud eicínt in easnamh. Ok. Mar bhí an curfá againn, bhí na véarsaí ach ní, bhí rud, agus ansin chuireamar na chords seo le chéile agus sheol mé go Róisín é agus ansin tháinig sí go dtí an stiúideo i mBleá Cliath agus bhíomar like, Chan sí an stuff seo. Wow, cad as a tháinig sé sin? Ah, great. So b'in é an chéad uair gur oibrigh sibh le chéile? Sin é. Sea, is é Éad agus agus Do Chuid Jeans, is é amhrán é Éad a bhíonns you know atá aithne ag go leor daoine air ón mbanna, ceann de na hamhráin a thaitníonns le daoine so um yeah sin an chéad dhá amhrán a rinne mé leo so tá mé leo ó shin. Yeah, so sin é. Labhraíonn tú liom 's tú ag tarraingt ort do chuid jeans. Feicim mé thú chéad rud nuair a dhúisíonn tú. Déanfaidh mé do chuid gruaige a chur trína chéile Ní imeoidh mé gar duit nuair atá tú ag cócaireacht 'S nuair atá mé réidh sona sách Feicfidh mé an t-aon fíordhuine lách Os mo chomhair amach le lon úr grá. Go bporrfaidh mé ort agus shiúil mé amach le sodar fúm tháinig mé ar ais ag gabháil bróin leat. Ní féidir liom cuimhneachtáil ar tharla seo riamh chomh sásta le coileán a roinneann chuile shórt. Nuair atá mé réidh sona sách feicfidh mé an t-aon fíordhuine lách os mo chomhair amach. Le lon úr grá. Grá, Ó mar scáth a chéile mhaireann daoine gan creideamh i ngrá go dtí go chonaic mé tusa an fáilte is deise slán is deocair níl an saol gan tusa faoi bhun na spéire bláth é an saol 'gus is mil é grá gach nóiméad is féidir liom gach aon lá ag Smaoineamh ortsa, mo shaol in aon amháin Ní theastaíonn na rudaí a d'fhéadfadh siad a rá An gleo seo orm, ó dubh go geal gorm Chomh fada is tá an saol, ceol agus torann Tusa mar an t-aon duine a bhfuair m'intinn Agus lasadh ár gcairdeas ina grá ina dhiaidh sin Gan smaoineamh, cuimhnigh, beir an fhaoiseamh Piocfaidh mise tusa agus piocfaidh tusa mise B'fhearr dhomsa go inmheánach a bheith cliste gan an saol mór dorcha seo mé a bhriseadh aríst 'Gus nuair atá mé réidh sona sách feicfidh mé an t-aon fíordhuine lách os mo chomhair amach le lon úr grá. Ó, croch do chroí díot agus ardaigh do cheann. Is féidir theacht as rud ar bith 'gus cinnte beidh linn. Tá Tá mé an-bhuíoch don méid a d'fhoghlaim mo dhaid. Tá mé sásta anois greadadh ceart a thabhairt dhuit. 'S nuair atá mé réidh sona sóch feicfidh mé an t-éan fíorghaineamhlach os mo chomhair amach le loinnir grá grá Cian Mac Cárthaigh, So, cad fútsa agus ceol? An raibh ceol i do theachsa? Ceol, ní raibh, le bheith ionraic. Bhí ceol le cloisteáil ach ní raibh mórán, is dócha an saghas ceol a bhí le cloisteáil i mo tigh le mo thuistí ná stuff cosúil le The Doors. Ó, go So sin deas. an chéad cuimhne, like na cuimhneacháin atá agam de cheol ná a bheith 3 mbliana d'aois ag léimt thart seomra cosúil le seo agus bhí speaker ansin ag casadh Light My Fire agus bhí mé just ag dul ar mire ag éisteacht leis. So sin an chéad grúpa ceoil, The Doors agus Prince. So Wow, sin oideachas. Sin oideachas, yeah. Really, like idir idir an dá ghrúpa sin tá neart ceoil. Yeah. Tá mé buíoch. Agus anois, mo dhaid, bíonn sé ag ceannach stuff nach bhfuil aon maitheas leis. So níl 'fhios agam cad a tharla ach bhí tréimhse ann agus bhí. Bhí taste aige. Bhí taste aige ar feadh tréimhse. So sin an sórt ceoil a bhí sa sa teach agus muid ag fás aníos ach ansin le mo sheantuistí i gCorcaigh bhí bhí saghas na crooners ansin. Like bhí ceol traidisiúnta ag mo dhaideo agus bhí sé an-tógtha le na balladaí cosúil le Wolfe Tones agus rudaí mar sin ach sa teach eile bhí mo mhamó like like Dickie Rock agus rudaí mar sin ach bhí Sinatra so is cuimhin liom mise ag déanamh obair timpeall an tigh agus ag casadh agus ag canadh le so bhí bhí mo mhamó in ann canadh agus thaitin Frank Sinatra agus a leithéidí sin léi ach agus bhí sí blianta fada ó shin bhí sé i gceist aici a bheith ag ceol le saghas grúpaí mar sin i gCorcaigh you know a dhéanfadh na na kind of croon stuff So sin. tá an dá thaobh i gCorcaigh, an bhfuil? Yeah, tá an dhá thaobh sin i gCorcaigh, tá, agus um ach phós sí agus chuir sí stop leis ach bhí sí ag canadh sa tigh gan fhios d'éinne. Beagáinín cosúil le athair Róisín, you know, bhí sí á dhéanamh agus um ach rud iomlán éagsúil, casadh, Sea, sea. you know, na Ach tiúiní arís, sin. oideachas ana-shuimiúil ansin so leis leis na na an cheol uilig. So um bhí tú ag caint ar an sean-nós. Sea. Bheadh sé go hálainn amhrán a a chloisteáil uait ar an sean-nós. Sea, so an t-amhrán seo, Eilín Bhán Ní Fhlatharta, d'fhoghlaim mé uaidh Sarah Ghriallais an t-amhrán. Ah, yeah. So tá aithne mhaith agam ar Sarah ó bhí mé ina chailín beag, bhí mé, you know, a cuid amhránaíochta, Wow. you know, bhí an-tionchar aige sin orm, so. Sin tionchar cumhachtach láidir ansin. Yeah. Yeah. Yeah no tá sí, tá an-chion agam uirthi agus cion againn ar fad uirthi yeah agus ar a chéile yeah. So is sean téip a bhí ann di á chasadh agus is amhrán neamhchoitianta é nach gcastar go minic so bíonn sé go deas a chasadh ag na comórtais mar tá's agat nach gcasfaidh duine éicint eile freisin ach tá sé go hálainn an fhilíocht ann agus an you know is Colm de Bhailís a chum é nuair a bhí sé i dTeach na mBocht faoi bean a bhí ag tabhairt aire dhó ann Eilín Bhán Ní Fhlatharta a bhí uirthi ach tá sé ag déanamh moladh don spéir uirthi agus ar a áilleacht ach b'fhéidir gur cineál Tá an cúlra. dearcadh thar fóir a bhí ann ach you know cuireann sé, déanann sé tagairtí don, go rudaí sa tseanchas agus you know daoine sa nGréig, you know an banríon na Gréige agus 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 na daoine sin ar fad a bhíodh, bhíodh na na seanfhilí ag tagairt dhóibh sna hamhráin. So yeah, you know, cúpla stéibh ó. Croí leat a chroí. Yeah. Is d'éirigh mé ar maidin le áthas mé nach chuir sé ceann. Dúirt mé beagán na paidreachaí bhí ardaithe dhom le. Ó tharraing. Rinne mé mo chathair liom 'san áit ab fhearr a thaitnigh liom 'Gus rug mé ar leabhrán tseanchais Is thosaigh mé dhá léamh. Ó chuartaíos chuile bhun amháin ina sona dean ar a chaoi. Ní raibh mé le sliocht an Phrotastúin, níor bhain siad go mo scéal. Ach anois tá an t-údar ceart agam ó ná buí bláth an tairbh bhainín le bhliain amháin na níl orthu tá togha ar chuile chraobh. Ní as bród as cuid nó as an muir nó as focla móra gaisce an tsaoil. Ní uathub sin a thug siad a gnaoi 's ní hiad a bhí rona cionn. Ach lean sí an bóthar a bhí ag Bríd a thug di eolas de na croí. Ón ríocht na glóire thiar is í le cúnamh ó Rí na nGrást. Is milse póg ná beoir 's ná fíon, Is binne glór na ceolta sí. Is geall le siúcra craite ar im Nuair a dhéanann sí an tsrón. 'S nach aoibhinn don té a phós í, Ó beidh sé saor ó chogadh chaoin. 'S 'na timpeall atá siad bocht an tsaoil dhá caitheamh chuile lá. 'S dá mbeadh sí linn a bhean an Rí San am ar thosaigh scrios ón Traí Ní arbh aon cogadh scrios ná bruíon 'S ní bheadh a leithéid ann. 'S ní fhéadfadh Véineas í chur faoi dhraíocht ná Páras a bheith 'na mháistir dlí. Le bliain amháin a níl ort a bhríb i deireadh dhá láimh. Mar bhí Juno socair binn nuair a shuigh Diana lena thaobh. Bhí Diana ar meirge faoi nach í fhéin a fuair an barr. Ó tá queue Eibhlín os a chionn i gcathaoir óir i bparlás faoi. Fuair sí grua thar mná an tsaoil 's tá an réim aici go brách. Ar laghad Go raibh maith agat. Róisín Seoighe ansin, a chairde. Tá sibh ag éisteacht le Cuan an Cheoil agus tá Róisín anseo linn i stiúideo Cuan agus Cian Mac Cárthaigh ina teannta. Cathain ar thosaigh tú ar an ar an ngiotár? Ar an ngiotár? Thart ar 12 mbliana d'aois is dócha. Airgead ón. Chóineartú. So cheannaigh mé cheannaigh mé guitar i Pro Musica, tá an siopa fós ar oscailt i gCorcaigh. Yeah. Agus is ciotóg mé ach ní raibh aon guitar Ciotógach duit. Ciotógach agus mhol mo dhuine sa siopa just ceann eile a cheannacht ar aon nós mar bheadh sé níos éasca amach anseo. So dom just teacht ar guitar. So tá sé níos éasca teacht ar guitar ach D'iompaigh tú? D'iompaigh mé, d'iompaigh mé. So tá sé i gcónaí, bím i gcónaí ag smaoineamh, oh, seans go mbeinn i mo Jimi Hendrix dá mba rud é go raibh mé ag úsáid an ceann eile but um, just tháinig yeah, just tháinig mé ar mo stíl féin. So um, yeah, cheannaigh mé an guitar agus just thosaigh mé i ngrúpaí ceoil láithreach ansin. So b'fhéidir gur botún a bhí I gCorcaigh? Ah no, just bhí mé i gcónaí ag filleadh i gCorcaigh, bhog mé go Bhaile Átha Cliath ach aon samhradh, aon rud mar sin. Thíos ann. So cheannaigh mé mo an guitar agus bhí mé ar scoil i Scoil Oilibhéir ansin i i mBaile Bhlainséir agus ansin sa Phobalscoil agus just bhí an-chuid ceoil ansin sa Phobalscoil i Cúil Mhín bhí Tommy Halferty is saghas Oh yeah, jazzer. Jazzer ceart as Doire so bhí seomra ceoil mór millteach againn sa sa scoil sin Coolmine nó Pobalscoil Chúil Mhín agus bhí amps agus bhí roinnt guitar agus just bhí cead agat just gach am lóin a chaitheamh istigh ann ag pleidhcíocht. mar sin. So thug Tommy Halferty agus na saoirse sin duit agus bhíodh bhí ceolchoirmeacha gach uair sa mhí sa scoil ag am lóin bhí na ceolchoirmeacha seo so bhí ort rud éigin a fhoghlaim agus a chasadh. So sin é so cur i láthair. Cur i láthair láir agus teacht ar ghrúpa ceoil. Tusa go féin ar scoil just bhfuil tusa in ann canadh iontach tá tú sa ghrúpa ceoil. Ach ní raibh aon drumadóir so bhí an múinteoir tíreolais agus bhí drumaí aige so chaith seisean le gach éinne agus an dá mba rud é go raibh an t-ádh leat bheadh Tommy Halferty sásta solo a dhéanamh leat but sin. Wow. Sea, as an tuaisceart do Tommy, ab ea? Sin é, Doire. Fear bán, gruaig bhán air agus dude! Dude ceart, yeah. Sunshine. Cuimhním ar an ghrian i gcónaí actually nuair a nuair a nuair a chím ag seinnt é agus tá stíl ann féin aige freisin, nach bhfuil? Tá, yeah, tá agus bhí Les Paul aige i gcónaí. Aha. Agus bhí sé i gcónaí ag spiocadh as as na guitar a bhí againne. Right. Lá éigin caithfidh tú Les Paul a fháil. But um ah no bhí rud éigin aige agus um sin is dócha an rud a Lean muid agus bhí Fergal, a bhíodh in IMLÉ agus a mbíonn fós ag cuidiú linn ó thaobh scríobh agus léiriú, bhí seisean ar scoil liom chomh maith so bhí, is dócha, oideachas faoi leith ansin just a bheith in ann, bhí ort, bhí gach éinne sa scoil ag na na ceolchoirmeacha seo ag am lóin so bhí tú i gcónaí ag iarraidh bheith mar an grúpa ceoil is fearr nó rud éigin nua a dhéanamh so sin an áit really a Spreag sé arís an cruthaitheacht. Yeah agus agus bhí sé beagán níos deacra you know tá sé iontach a bheith ag seinm sa bhaile ach ansin os comhair Caithfidh tú léimint isteach yeah léim agus na gach éinne eile sa scoil agus ag stánadh ort so bhí sé go maith. Yeah. Anois, bhfuil amhrán eile agaibh? So sílim an chéad cheann eile tá muid chun a chasadh ná As Do Cheo. So tá EP nua le tíocht amach againn i gceann cúpla seachtain. Imlé? Ag Imlé, is ea. Agus siod ceann de na hamhráin, bhuel beidh muid éasca a bhí sin freisin mar cheann a bheas ar an EP ach Taoille an t-ainm atá ar an ar an EP. So, éisteacht le Cuan an Cheoil a chairde agus tá Cian Mac Cárthaigh agus Róisín Seoighe Agus tá muid chun amhrán dar dteideal As Do Cheo a chasadh daoibh anois. Dúirt tú liom go bhfanfadh tú orm go dtí go dtitfinn an oíche. Ach céard atá sa saol seo ach rud a chun mé a bhriseadh, mise a bhriseadh. Tá tusa mo shaol ach céard faoi an saol atá féaráilte? Báite sa mbaol mar ní bhainimse ciall as leibide ar nós tusa Céard a bhíonns tú cuimhneamh air i d'intinn Céard a bhíonns tú cuimhneamh air Gan brón, mhairfinn go deo gan mé uait agus táimse chomh beo Oh no, ná. bris mo bhród, seo mar an airn séimhe as do cheo agus táimse chomh beo. Ah yeah. Táimse chomh beo. M'anamsa scaoilte ag fanacht go deo ar an saoirse seo. Nochtann mo fios gur trua dhuit nach féidir mise a smachtú a thuilleadh. Ba tusa mo shaol ach céard faoi an saol nach bhfuil lochtaithe? Tá mise fial ag gach rud sa saol go mba námhaid ar nós tusa. Céard a bhíonns tú caoineadh air i d'intinn? Céard a bhíonns tú caoineadh air? Gan brón mhairfinn go deo gan mé uait agus táimse chomh beo Oh no ná bris mo bhród seo mar an airn séimhe as do cheo agus táimse chomh beo Ah yeah. Táimse chomh beo. Bhuail mé leat i stair mo bhrionglóidí nuair a bhí mé óg is soineanta. Bhí tú ann nuair a theastaigh, nuair a theastaigh do ghrá. Ach déan é seo na réalaíocht ná gur sleamhnaigh mise uait. D'éalaigh mé gan brón, mhairfinn go deo gan mé uait agus táimse chomh beo Oh no, ná bris mo bhród, seo mar an airn séimhe as do cheo agus táimse chomh beo Ah yeah. Táimse chomh beo. Gan brón, mhairfinn go deo gan mé uait agus táimse chomh beo. Oh no, ná bris mo bhród, seo mar an airn séimhe as do cheo agus táimse chomh beo. Ah yeah. Táimse chomh beo. Is táimse chomh beo. Agus táimse chomh beo. Agus táimse chomh beo. Aye. Agus táimse chomh beo. Agus táimse chomh beo. Aye. Agus táimse chomh beo. Agus táimse chomh beo. Agus táimse chomh beo. Agus táimse chomh beo. Aye. Agus táimse chomh beo. Agus táimse chomh beo. Agus táimse chomh beo. Seo, leanann muid, leanann muid orainn. Déanann muid Níl Mé Marbh. So seo, seo amhrán a chum mé na mblianta fada ó shin. I 16 mbliain, 17 mbliain. Bhí muid mar chuid de togra darbh ainm Aisling Orchestra agus chuaigh muid ó cheann ceann na tíre. Is cineál, is togra ealaíne a bhí ann, bhí go leor ceoltóirí éagsúla, ealaíontóirí éagsúla. Bhí curach mór againn agus ba é an teanga an churach agus bhí bhí sé á bhriseadh agus á chur le chéile thríd an an seó ar fad so is cineál meafar a bhí ann don go tíocht chun cinn na Gaeilge agus briseadh na Gaeilge agus chuile shórt so tháinig muid ar fad le chéile agus bhí muid ag plé cúrsaí teanga, cúrsaí cultúrtha agus cineál tháinig mé suas leis an t-amhrán seo as sin, as na comhráití sin so bhí Méabh Ní Bheaglaoich freisin mar chuid den togra sin agus chum sí Amhrán na nGael uaidh sin so don dá t-amhrán sin. Sea, sea, bhí Mairéad Ní Mhaonaigh freisin agus Johnny Óg Ó Conaola agus Pól Ó Ceannabháin agus ealaíontóirí den chéad scoth mar chuid den togra sin so yeah, so casfaidh muid anois é. siad a glór sí ón ngaoth faoi na daoine atá is na daoine a bhí. Chonaic siad an cultúr dhá bhá gan tada a dhéanamh 's gan tada a rá. Chonaic siad dóchas, chonaic siad fáth go dtiocfaidh mé ar ais, go dtiocfaidh mé slán. Cloisim na mairbh ag cogarnaíl agam mé tíre gan teanga, tíre gan anam. Níl mé marbh, tá mé slán, deireann siad go bhfuil mé gann. Níl tada anois ar féidir rá, tá tóir a'd orm ach tá mé ann, tá mé ann, tá muid ann, tá mé. D'úsáid siad filíocht, d'úsáid siad dán, labhair siad amach agus scríobh amhráin. Throid siad crua agus fuair siad bás, is thosaigh ár Róisín Dubh ag fás. Plunkett Mac Diarmada, Ó Conaola agus Ceannt, Piarsach Mac Donncha agus Clarke. Dhóibh siúd ar fad a sheas an fód, tá mé ag seasamh anseo anois le bród. Níl mé marbh, tá mé slán, deireann siad go bhfuil mé gann. Níl tada anois ar féidir rá, tá tóir a'd orm ach tá mé ann. 'S mise an Ghaeilge, 's mise an Ghaeilge, 's mise. Níl mé marbh, tá mé slán, deireann siad go bhfuil mé gann. Níl tada anois ar féidir rá, tá tóir a'd orm ach tá mé ann. Níl mé marbh, tá mé slán, deireann siad go bhfuil mé gann. Níl tada anois ar féidir rá, tá tóir a'd orm ach tá mé ann. Go deas. Stánadh ar na ballaí fad ó d'imigh sé, ballaí ó d'imigh sé, ai. Ní fhéadfadh mé focal a chur ar rudaí a rinne sé, rudaí a rinne sé, ai. Tá 's a'msa go sáite go bhfuil mé soar gan é, é. D'ardaigh mé mo sciathán is d'eitil mé i bhfad, i bhfad i gcéin. Éalaíonn na smaointe nach leis an gaoithe, masc ar an fhírinne, tá 's ag an domhan go dteastaíonn rud éigin nua. 'S tá mo shaolsa rinne, shaolsa rinne gan tú, táim réidh, éalaigh liom nó is cuma liom céard a deireann siad ó ag deireadh an lae. Tá mo shaolsa chomh castach, tá mo chroísa ar lasadh, lasadh. Ghoid sí mo ghrása, ní fhéadfadh mé réiteach uait. Oh no, I, oh má tá m'aonar go deo, beidh mé in éad, in éad leat, in éad leat, in éad leat, é, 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 é. Ag breathnú ar an saol le cuimhneachtáil siar, ní fhéadfainn é a mhíniú na rudaí sin a rinne sí tá fhios ag an domhan mór nach fiú a bheith éadmhar le rud chomh leochaileach rud chomh álainn ag breathnú amach ar an fharraige fhiáin cuimhneachtáil ar Na rudaí a dhéanadh muid na cuimhní saoil a theastaíonn uaim a roinnt leat gan scíth gan codladh gan stop. Éalaíonn na smaointe nach leis an gaoithe más géar an fhírinne tá's ag an domhan go dteastaíonn rud éigin nua. 'S níl tusa gan mise 's níl mise gan tú so táim réidh Éalaigh liom ó is cuma liom faoi céard a deireann siad ó Ag deireadh an lae tá mo shaolsa chomh castach tá mo chroísa ar lasadh, lasadh dhuit i mo ghrása ní fhéadfadh mé a rith uait Oh no I oh má tá m'aonar go deo I'm in éad in éad leat in éad leat in éad leat é é é é. 'S tá an domhan mór leathan seo in ann a bheith dorcha Rudaí a mhothaigh mé níl tada nár mhothaigh mé 'S na bláthanna a d'fhás sa deireadh fuair bás B'fhearr liom fáil amach faoi go deireanach ná Tá an domhan mór leathan seo in ann a bheith dorcha Rudaí a mhothaigh mé níl tada nár mhothaigh mé 'S na bláthanna a d'fhás sa deireadh fuair bás B'fhearr liom fáil amach faoi go deireanach ná Ó táim réidh, éalaigh liom ó is cuma liom faoi céard a deireann siad Ó ag deireadh an lae tá mo shaolsa chomh castach tá mo chroísa ar lasadh, lasadh dhuit i mo ghrása ní fhéadfadh mé a rith uait Oh no I oh má tá m'aonar go deo I'm in éad mar oh táim réidh éalaigh liom ó is cuma liom faoi céard a deireann siad ó ag deireadh an lae tá mo shaolsa chomh castach tá mo chroísa ar lasadh lasadh dhuit i mo ghrása ní fhéadfadh mé a rith uait Oh no I oh tá m'aonar go deo I'm in éad in éad leat in éad leat in éad leat é é é é Táimse in éad ó táim in éad Táimse in éad in éad leat. Go hálainn ar fad. Bhfuil scéal a ghabhann leis an t-amhrán sin? Em, is cuimhneach liom é a chumadh. Bhí mé sa seomra agus é dorcha agus níor. Éad ort. I suppose nuair, nuair a tháinig sé, nuair a tháinig sé chugam just níor cheap mé riamh go mbeadh sé mar atá anois. Yeah. Sin an t-amhrán is mó, is dócha. Yeah, sin ceann de na hamhráin is mó atá. Tá vibe álainn. Tá vibe, yeah. Tá. Bheadh sé, bheadh sé suimiúil fiú éisteacht, bhuel níl sé agam, liom, ach an chéad saghas leagan de a sheol tú chugamsa, sé ar an acoustic. So is féidir an t-amhrán sin a dhéanamh in aon, in an-chuid. Yeah, mall nó rithimeach nó. Agus is dócha Nuair a thosaigh muid ag comhoibriú air, chuamar i dtreo cineál, níl fhios agam, R&B nó rud éigin níos an-éagsúil ón bunleagan ach bhí an t-amhrán chomh láidir sin gur féidir like like tá tá remix de athmheascadh déanta air chomh maith agus tá an-éileamh ar an gceann sin so is ceann de na hamhráin sin is féidir saghas do chasadh fhéin a chur air. Yeah, níl fhios a'm cén fáth. But taitníonn sé le go leor daoine, you know, ag ag na gigeannaí, sin é an t-amhrán a bhíonns ar eolas ag daoine. Yeah, yeah, nach iontach é, yeah. Agus gigeannaí, bhfuil sibh ag taisteal go minic nó? Bíonn, bíonn. Tours? Bhí anuraidh, bhí muid i Londain anuraidh. Ó, go deas. Agus bhí, bhí togra, bhuel, bíonn gigeannaí againn chuile áit, bhí ceann againn i i mBaile Átha Cliath agus bhí ceann againn ar Oileán Chléire freisin anuraidh agus i nGaillimh sa Róisín Dubh so yeah, bhí muid ag déanamh na gigeannaí ach bíonn muid ag déanamh tograí freisin so bhí bhí togra Taylor Swift ar bun againn freisin anuraidh agus bhí an-éileamh air sin agus beidh muid á dhéanamh arís. I mbliana tá gig againn i mBéal Feirste so yeah go hálainn an t-aos óg a fheiceáil ann agus you know gasúir óga suim acu. Tá go leor suim i Taylor Swift anois faoi láthair so is is deas an rud é an cineál eispéireas sin a chruthú trí Ghaeilge go dream you know tuismitheoirí atá ag iarraidh Gaeilge a mhúineadh dá gcuid gasúr you know. Agus agus é léiriú dhóibh go bhfuil sé. Gur féidir sin a dhéanamh. Gur féidir a leithéid a dhéanamh, yeah. Yeah. B'in an an tionscadal Taylor Swift sin le Imram, yeah, so bhí an ceann sin go maith agus. Bhfuil, b'fhéidir, blaisín den Taylor Swift, raibh sé sin deacair nó Bhí sé dúshlánach, yeah. Bhí sé dúshlánach, yeah. Go leor amhráin agus ach is dóigh níor cheap mé go mbeadh oiread sin, bhuel, bhí fhios agam go dtaitneodh sé le daoine ach just ní ní raibh fhios agam go mbeadh oiread sin tóir air ach nuair nuair a rinne muid an seó just an cineál, an chaoi go raibh an lucht éisteachta, bhí sé just suimiúil mar nuair atá tú ag obair ar rud mar sin chomh fada freisin níl fhios agat cé chaoi a dtiocfaidh rudaí amach, an oibreoidh sé, an dtuigfidh daoine é, you know. Yeah, yeah. Ach. Agus an oibreoidh an, fiú an oibreoidh an Ghaeilge le, Sea, an dtuigfidh daoine é, like an oibreoidh sé, an mbeidh, an dtiocfaidh, an dtiocfaidh an lucht éisteachta leat agus is togra é a bhí mé féin ag obair ar feadh na míontaí leis na liricí agus mé féin agus Gabriel a bhí, bhí ag obair ar sin so Right. thóg sin tamall an-fhada agus ag iarraidh iad a fhoghlaim agus Yeah. Chuir tú de ghlanmheabhair iad? Bhí siad de, de ghlanmheabhair agam. Deacair, dúshlánach a dhéanamh so. Bhuel fair play dhuit, I mean agus is dócha go gcuireann sé le do cheird, ná déanann? Cuireann, cuireann sé leis an scríbhneoireacht go mór. Yeah. Mar in amanna is dóichí nuair atá tú ag scríobh, éisteann tú le amhrán Béarla agus tabharfaidh sin inspioráid dhuit nó déanann tú cineál leath-aistriú ar rud eicínt a chum duine eicínt eile but é bheith go hiomlán difriúil ag an am chéanna so tá go leor gheibheann tú inspioráid uaidh cheol daoine eile so leis seo nuair atá tú ag aistriú Cuireann sé sin, cuireann sé sin le do chuid, do cumas le do thuiscint, scríbhneoireachta. cumas amhrán. Agus, bhuel, an rud a bhraithim freisin faoi, faoi Imram ná go bhfuil lucht féachana ag Imram, you know, go dtagann daoine toisc go bhfuil suim acu, conas mar a bheidh sé seo, you know, tá sé suimiúil, conas mar a bheidh Bob Marley, conas mar a bheidh Taylor Swift, conas mar a bheidh Leonard Cohen i nGaeilge agus. Is iontach an rud é sin, yeah. So anyway. Yeah, bhí sé go deas mar bhí, rinneamar 2 oíche as a chéile agus an chéad oíche is dócha gur lucht Imram a bhí ann. Right. Agus daoine níos sine agus bhíodar an-tógtha leis an cheol, like bhí siad ag éisteacht agus thaitin sé leo agus an oíche ina dhiaidh sin, oíche Dé hAoine a bhí ann, so bhí na gasúir Na gasúir uilig, yeah. Bhí sé cosúil le gig Taylor Swift. Yeah. So bhí damhsa agus gach rud. So yeah, bíonn sé, tabharfaidh muid blaiseadh beag duit ar aon nós de rud éicint, so seo ceann acu. Glas é an dath ar an bhféar is mé ag léamh ina shuí i bPáirc an Chéid. Cheap mé go mbuailfinn le duine éigin ann faoin spéir. Ciallaíonn dath ar do léine is tú ins na déagaí sa siopa íogart. D'oibrigh tú crua chun cabhair féin a dhéanamh. Am ait amach am gan a dtabhairt compás ná comharthaí dhom. 'S ar ndú bhí na leideanna ann fút i gcónaí. 'S nach álainn an smaoineamh mo intinn é an t-am ar fad sa stair bhí sreangóir uaidh go do cheangail tú díom. Bhí nimh sa bhfuil ins an uair sa gcarr ar do chéad chuairt ar LA. D'ith tú san áit is fearr liom le haghaidh dinnéir. Ba dhána an bhean a bhí mar fhreastalaí 's muid fáil lóin cois farraige. Breathnaigh dar le mórán Meiriceánach. Am misiúil é am, cuir dearg sa spéir agus gabh san aer. Ar ndú bhí na leideanna ann fút i gcónaí. 'S nach álainn an smaoineamh mo intinn é an t-am ar fad sa stair bhí sreangóir uaidh go do cheangail tú díom. chuig fear lán deatach. Chlúdaigh rud éigin mo lochtanna le sreang gheal-éigneach. Slabhraí ar an dainséar, olann le tabhairt faoi na séasúir. Mheall sreang beag tanaí óir mé go dtí tú. Sin go hálainn ar fad, really. Go raibh maith agat. Aoibhinn. Cuan an Cheoil anseo, Raidió na Gaeltachta, Liam Ó Maonlaí i gcomhluadar an cheoil, Cian Mac Cárthaigh agus Róisín Seoighe. Tá cónaí ort anseo i gConamara? I gConamara, Ros a' Mhíl. Ros a' Mhíl. Ros a' Mhíl cois cuain. Cois cuain, sea. Agus. As sin do do chuid, do do mhuintir is. Bhuel, ba as Inis Bearachain do mo dheaide. Aha. Agus mo dhaideo. Sea. John William Seoige, ceann, duine de Seoigí Inis Bearachain. Aha. Agus ansin mo mháthair. Muintir Chonaola is as Inis Bearachain dófa siúd freisin, sea. Bhuel is mo mhamósa ba Conaola a bhí inti so tá an dream céanna le le Johnny Óg agus le agus Johnny, sea. So tá gaol, gaol ansin agus tá sé ráite go mbíodh, go mbíodh sean-Johnny, go mbíodh sé ag casadh ar an oileán ach go mbeadh an-cheol ar an oileán fadó. Sin é, sin é a bhíodh mo dhaid ag rá liom agus mo dhaideo, bhíodh mo dhaideo freisin ag casadh an bosca ceoil. Sea. Go raibh an, an-cheol ar an oileán ach d'imigh chuile dhuine dar ndóigh. Sea. Sin é a tharlaíonns. Brú. Bíonn an brú sin ar chuile ghlúin. Sea. Yeah, chuaigh an clann ar fad go Meiriceá, you know. Ach bhí a chroí i gcónaí sa mbaile anseo agus bhí sé, bhí sé i gcónaí ag iarraidh tíocht ar ais, filleadh ar anseo agus go mbeadh, bhí an Ghaeilge an-tábhachtach dhó, you know, go mbeadh Gaeilge ag mé féin agus ag Colm agus tuiscint acu ar tábhacht na teanga agus ar ar bhfuil sé cultúr na háite seo mar nach raibh sé is dóichí bhí sé tógtha uaidh nuair a bhí air dul go Meiriceá bhí sé sin tógtha uaidh so bhí sé i gcónaí cineál ag iarraidh déanamh cinnte go mbeadh a fhios againn an tábhacht sin freisin agus dar ndóigh bhí na báid an-tábhachtach dhó agus chuaigh sé ar ais ag seoltóireacht nuair a tháinig sé ar ais anseo agus Yeah, Rud sin a mór, bhí, nach ea? sea, sin é a bhí Agus gar d'éirigh do leis chroí. anois agus tusa anseo ag craoladh ar an raidió agus ag cumadh ceoil tábhachtach, really, you know, Sea. agus ag déileáil le ceol nua-aimseartha agus chomh maith leis sin ag déanamh ábhar iontais don don sean-nós freisin, really, bail ó Dhia ort. Go raibh maith agat. Agus moladh le do dhaid, tú, sibh a bhreith soir ar ais abhaile anseo go hÉirinn agus siar anseo go go Conamara. Tá an, tá muid saibhir toisc, toisc sin. Breathnaím do threo le go dtuigfinn an fhírinne. Breathnaím do threo ach ní fheicimse tada. Is fánach do smaointe fuaim le gairid. 'Gus tá mo mhianta fágtha a'd faoi mheirg. Tá faitíos orm go bplúchfaidh sé mé an dorchadas atá m'intinn mo léan. Tá na tonnta ag éirí mór millteach 'gus glaoim amach ins an doimhneacht. Téigh é a fhágáil. Báite insa ghrá anseo mé arís eile. Gafa insa lá néal an sí, an sí. Cuirim marc ar an bhalla go mo teaghlaigh. Lá eile fáiscín sa bhfolús. Don té tá sa scáthán ag gáirí ar ais ort, you know. Nó tú as am 's dúnadh na ballaí ormsa fós. Téigh i bhfágáil Botún sa ghrá anseo mé. Arís eile. Gafa insa lá in éadan sí, sí. In éadan sí, ooh, I, I, I. Tuige, tuige, tuigeann é. Go hálainn. Premiere. Yeah. Amhrán nua, nua-chumtha ansin, Róisín Seoighe. Óró sé do bheatha abhaile é. Óró sé do bheatha abhaile é. Óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile anois ar acht an togha. Gráinne mhaoil ag teacht thar sáile, Óglaigh armánta iad á ghardáil, Gaeil iad féin, ní Frainc ná Spáinn iad agus cuirfidh siad a ruaig ar dóigh. Óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile anois ar acht an togha. A bhfuil riamh ard dhá bhfeicinn mar a mbeinn beo i ndiaidh seachtain Gráinne mhaoil is 1000 gaiscíoch ag fógairt bá na gcáilí. Óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile, óró sé do bheatha abhaile anois ar acht an togha. Sé do bheatha 100 bó bainne. Óró sé do bheatha abhaile anois ar theacht an tsamhraidh. Sé do bheatha abhaile é. Sin a bhfuil a chairde, táimid tagtha i dtreo deireadh an chláir den eagrán seo de. Liomsa inniu sa stiúideo bhí Róisín Seoighe agus Cian Mac Cárthaigh. Bí linn arís! D'eagrán eile dár gclár Cuan an Cheoil. Inis dom do scéalsa, caillte ins na soilse, caillte ins an ngaoth. Thrasnamar a chéile, tusa mar mo shaolsa ach céard a dhéanann an saol ach mé a thréigeadh arís 'gus ná leigfeadh éinne. Tiocfaimse ar ais is an diúltú ar fud thart gan eolas céard a bhí ann go dtí go raibh sé caillte a'm. Tiocfaidh tú ar ais is an diúltú ar fud thart níos láidire ag tíocht as, níos láidire ag tíocht. as. Ach feiceann tú rud eicínt ionam nach bhfeicfidh tú in éinne arís. An muinín a theastaigh chun éalú ón tréigeadh sosú mar a bhí agus céard a bhí ionam sa stair ach soineantacht. Ceapadh go mbeadh an saol go deo galánta órga. Is minic anois nuair a cuimhním dhom féin. Ar an saol a shamhlaigh mé uaidh ní raibh ann ach bréag. Gach rud scuabtha ó mo chulaith. Níl tada anois mar an gcéanna is ní bheidh. An bhfeiceann tú rud eicínt ionam nach bhfeicfidh tú in éinne arís? An muinín a theastaigh chun éalú ón tréigeadh sosú mar a bhí agus céard a bhí ionam sa stair ach soineantacht. tionóntá. Ag ceapadh go mbeadh an saol go deo galánta órga oh I. Ceapadh go mbeadh an saol go deo galánta órga I Ceapadh go mbeadh an saol go deo galánta órga I Ceapadh go mbeadh an saol go deo galánta órga I Ceapadh go mbeadh an saol go deo galánta órga Ceapadh go mbeadh an saol go deo galánta órga I Ceapadh go mbeadh an saol go deo galánta órga.